Nyob zoo tsoom phooj ywg na yom. Tsoom phooj ywg sawv daws puas tab kuv thau ib daim ntawv kuv tsis tau los phij npaim hnab no na yom. Hnab no nws yog ib hnab tshuaj cov neeg hnoos tau ntshav na. Hnab no yog ib hnab tshuaj es cov neeg hnoos tau ntshav na. Nws cia li hnoos qhuav qhawv cia li hnoos tau ib qho ib qho nyuam ntshav los na, ces pob no muab rhaub haus zoo na. Sawv daws nco qab ntsoov, yog leej twg ho muaj a kas zoo li no los hu xov tooj tuaj xa tau rau nej na. Pob no tseem ceeb cov neeg hnoos hnoos es tau ntshav na, pob no na. Pob no ces nws teb chaws no tsis muaj na, pob tshuaj no mas peb rov qab mus muab puag teb chaws toj zeb tsuas xwb. Puag xyoo tsaib no kuv pais pem, pais xyuas puag thaub lawv ntxa kuv mus muab puag tid los xwb na, teb chaws no tsis muaj na. Pob no ces yog nrhiav txog teb chaws no ces yeej tsis muaj li, mus rau teb chaws toj zeb tsuas los muaj tsawg tsawg xwb na. Tsob no yog tsob tshuaj zoo cov neeg hnoos tau ntshav na, hnoos hnoos ces cia li hnoos tau ntshav tej na yom. Ces muab pob no rhaub rau haus xwb ces yeej zoo lawm na. Leej twg ho muaj a kas li no toom kam los ho hu tuaj na. Pob tshuaj no puas tab kuv thau kuv tsis nco qab los thib npais pob tshuaj no lawm, tshuav hnab no tsis tau los thib npais rau sawv daws. Ces muab thau los thib npais me me li no rau sawv daws. Pob tshuaj no nws yog ib pob tshuaj zoo kho rau cov neeg nws hnoos tau ntshav na yom, nws hnoos hnoos cia li hnoos tau ntshav ces muab pob no rhaub rau haus yeej zoo na. Ces sawv daws nco qab ntsoov, tus ho muaj a kas mob li cas los hu tuaj pwb xam los tau. Ces cov tshuaj no puas tab kuv yeej muab a thib npais ib lwm lawm ces tshuav kiag pob kuv los a thib npais ntawd xwb tsis tau los a thib npais. Thiab rov qab los a thib npais ib pob tshuaj ntxiv na yom, tshuav ib hnab tshuaj tsis tau muab a thib npais thiab vim yog tias ntau ntau ces cia tshuav ib pob tsis tau los a thib npais thiab na yom. Pob no mas nws yog cov mob tuag tes tuag taw na, cia li tuag tes tuag taw sawv tsis tau, es cia li tsaug tsaug leeg ib tes leeg taw cia li zuav ceg na yom. Muab coj mus rhaub ntxuav thiab haus tau tag nrho na. Tshuav ob peb yam no kuv tsis tau los thib npais rau sawv daws na yom, tshuav muaj ob pob peb pob no ces tsis tau los thib npais. Ces pob no hnab no nws yog cov ntawd na, nws yog cov kho rau cov neeg a mas phaj es nws tuag tes tuag taw ces muab coj mus rhaub haus na. Ces tshuav tsob no mas ho tshuav ib co txhawb thiab na, cov neeg a mas phaj uas nws cia li tuag tes tuag taw uas mob, cia li mob qhov ub qhov no cia li mus tsis taus kev na yom. Cov no peb muaj na, tiam sis cov ntawd peb siv tshuaj ntsuab xwb, peb tsis zoo coj los ua tshuaj qhua no. Ces nws haus pob no, ho cov kuv hais ntawd mas nws coj los txhawb nrog rau pob no na. Ces muab tham li no rau ib tsoom phooj ywg sawv daws, cov neeg ho tuag tes tuag taw leej twg ho toom kam los ho hu tuaj na yom. Cov ntawd yog tshuaj ntsuab xwb, xuam ntau cov ntawd ces tas li peb lub siab xav, yog leej twg tuaj ces yuav xav kom kawm kiag xwb, vim yog hais tias nws muaj ob peb yam coj los rhaub ces nws yuav siv raws li ntawd ces koj txawm tsis qhia lawv los lawv yuav paub na yom. Vim yog cov tshuaj ntawd mas nws koj sau los ces yeej coj los rhaub tej niag lauj kaub li na yom, tsis yog hais tias yuav zoo li lwm yam tshuaj koj yuav muab tsoo npaum muab ua li cas tau na yom. Cov tshuaj ntawd yeej ua tsis tau li, lawv muaj ib ob yam ces koj yeej yuav coj tus nplooj ntawd coj los siv li na. Ces cov tshuaj xab phoj nrog rau hnab no na yom, yus yuav coj los ntxuav tus neeg a mas phaj tuag tes tuag taw ntawd mas yuav tau siv cov txhawb ntawd na yom. Ces cov txhawb ntawd mas tsis muaj nyob ntawm no na yom, tiam sis nws muaj ib co peb coj los ua tshuaj qhua nyob ntawm no thiab, tiam sis muaj ib tsob nkaus xwb na, ho muaj ob tsob peb tsob ntawd ces koj yuav tau siv nplooj ntsuab li na, cov nplooj ntsuab ntsuab thiaj siv tau. Ua tshuaj qhua ces nws tus thav lawv tias thav tsis muaj zog na yom, ces ua tsis laib na, ces peb yeej siv nim no ua tshuaj nim no ntsuab nkaus xwb na, tsob txhawb ntawd na. Ces tsob no yog cov neeg tuag tes tuag taw na yom, pom tab kuv los thib npais tsis txhua. Tshaj saud tshuav ib pob tshuaj zoo coj khaub ncaws dawb thiab na yom, es kuv ho lam thib npais tsis tas rau sawv daws na yom, mas nws nyob rau sab nram no lawm na, pob nram no na. Tshuaj zoo coj khaub ncaws dawb nws muaj ob yam na, nws muaj ob yam, nws nyob ntawm kuv pawg tshuaj no na yom. Pob no na, tsob no nws yuav tau siv yog tsib tug na. Tsob no siv ntau dua tsob puag ta kuv thau ntej ntawd na. Pob no hnab no yuav tau siv tsib tug tiam sis hnab no tsis iab, hnab no qab qab xwb. Ces nim no hnab no mas tsis iab, hnab no yuav tau siv, qhov no muaj ib tug lawm, tshuav es nim no plaub tug tsis tau laib los rau no na yom, vim tias pob no neeg tsis tshua siv heev ces kuv tsis tau, puas tab thau thau los kuv tsis tau los a thib npais rau nej na yom. Pob no ob pob no ces puav leej yog cov tshuaj zoo coj khaub dawb dawb, tiam sis pob no ces siv ntau tus, ces xuas ntau neeg tsis tshua siv na. Cov no mas rhaub tsis iab tsis li os, rhaub ces haus tsuag lag li dej xwb os. Ho pob iab ces yog pob no na. Pob iab ces yog cov pob tom no na. Pob no mas rhaub hais iab hluav na. Yog cov tsis nyiam iab ces yeej tias iab, cov nyiam iab no ces kuj tsis iab. Ces nws muaj ob yam li kuv hais, tiam sis tshaj ntau neeg coob coob tshaj ces siv ces lawv los siv pob no thiab siv cov no xwb na. Ces muab los a thib npais khwm li no rau nej li ntawd. Leej twg ho toom kam nrog ho hu xov tooj tuaj noog na ib tsoom phooj ywg sawv daws. Ces peb sib ntsib li no xwb os.